Góðan daginn og velkomin í útvarpið. Orð dagsins er skuggsjá. Í íslenskri orðabók eru þrjár merkingar fyrir orðið. Hér koma þær. Orðið skuggsjá getur því spegill sem dæmi getur maður sagt ég sé sjálfa mig í skuggsjá. Önnur merking af orðinu skuggsjá er sjónauki sem dæmi getur maður sagt ég sé lengra með skuggsjá. Þriðja merking orðsins er tæki til að sýna myndir sem dæmi getur maður sagt ég ætla að fara að horfa á myndir, þarf þið þá ekki skuggsjá? Jú. Við heyrðum að orðið skuggsjá getur þýtt spegill og þess vegna ætlum við að hlusta lagi Mirrors með Lil Wayne og Bruno Mars. BP, looks like I did take him to Mars this time. So why are we talking to each other again? Furðuleg íþrótt! Skákbox. Eins og nafni gefur til keila. Er skákboks, blanda af skák og boksi. Leikurinn skiptist á milli þessara tveggja íþrótta og getur enst upp í 11 umferðir og sigranir ákvarðast með róttöki eða máti. Ef jafntefli verður skákinni fast sigur með róttöki. Ef það verður líka jafnt, þá vinnur sá sem hafði svart í skákinni. Kúadellukast. Skíturinn er látinn þorna og svo á maður að kasta honum. Sá sem kasta lengst vinnur. Þetta er stunda í Bretlandi. Við erum mætt hér á veitingahúsið Fiskilmur og hér erum við með kokkin Chin Chan Chu. Blessaður. Blessaður. Hver er þessi undarlegi fiskur? Þessi fiskur nú eins og okkur, hann skiptir kyn 7-13 ára aldri og hann er grannvaxinn fiskur með framjókandi haus. Hann heitir Thang Snabbi. Ha, skiptir kyn, það er nú merkilegt, segjum meira frá því. Já, svona með ekki að sko, mannfólk skiptir ekki kyn. Þú ert ekki strákur eða stelpa eða hvort ertu? Ég er nú ekki lengur viss, ég verður víst að tjekka. Jæja, þar höfum við það. Takk fyrir mig. Arigató. Tala við Öldu. Góðan daginn, Alda. Góðan daginn, Samút minn. Hvað segir þú gott í dag? Allt fínt. Hvað ert þú búin að gera þessu dagana? Við Samúel erum að fara gift okkur. Já, það er satt. Auðvitað, er það skemmtilegt? Er mér boðið? Nei. Ok, þá látum við það gott heita. Það var einu
einu sinni steypi reyður, hann var alltaf reyður. Sá hvalur hann gett Samuel, en fiskan er kolluðan Svalúel. Hann fættist hjá einstarim kalamóðir, en bræður hans voru ekki góðir. Þeir voru alltaf snaróðir og lömdu Samuel. Bada, bada, bada. Hann Samuel, hann lamdi einu sinni kolkrabba því hann átti ekki pappa og eftir það kunna hann ekki að labba, labba, labba. Þegar Samuel var nýræður þá giftist hann Hafmeyju. Hafmeyjan hét Alda, hún átti engan brjósta haldara. Hann Samuel, hann lamdi einu sinni kolkrabba því hann átti ekki pappa og eftir það kunna hann ekki að labba. En eftir mánuð Alda dó, hún var með ónæmi fyrir sjó og þá kom skjaldbaka og hló. Ó, hó, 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 hó. Samuel var gamall og grár og ákveði að fremja sjálfsmorð, en eins og allir aðrir kvalir þá kvaldist hann mikið, ha, kvalir, þangað til hann dó. Hér eru við með gest. Kæri gestur, hvað heitir þú? Ég heiti Þoka. Mér heyrist að þú sett kind, er það rétt? Já. Hvort líður þið betur með reyfið á þér eða þú ert ný rúin og fín? Það fer allt eftir hvenær ég er rúin. Á sumrinn er bara notalegt að vera snögg klift, en það getur verið kalt yfir háveturinn. En mér finnst klæmi betur að vera í reyfinu. Það er ákveðin tískubylgja hjá okkur núna. Hvernig viltu hafa grasið þitt? Gras er best að nýsprottið. Nýgræðingurinn er safaríkur og næringaríkur, en svona fjárhúsmatur, þá skiptir ekki svo miklu máli hvernig heið er. Mér finnst þetta heið sem ég fæ hjá hérna hjá honum Rúnari alveg skýtsæmilegt, sko. Verða kindur ástfangnar? Já, auðvitað, en ástinu okkar er ekkit eins og ástinu okkur fólkinu. Ég er ekki svo mikið að spá í framkomu eða stöðu rútuna, en útliti skiptir mjög máli. Ég er hérna hindum rútum stór horn komið til. En líturinn er aukaðatri. Segðu mig þóka, hvað hefur þú eignast mörg lömbum ævina? Tja, hvað er ég eftir gömul? 5 ára, getur það ekki verið? Svona 10 held ég. Fyrst átti ég bara 1 lamb og 1 ári átti 3. En annars hafði komið 2 á hverju vori. En hvernig þykir þér að horfa eftir lömbunum þínum fara í sláturhúsið? Ha, slátur hvað? Það er húsið þar sem lömbin fara svo mannfólki fá eitthvað að borða. Til dæmis lambakjöt og svínakjöt og fleira fyrir mannfólkið. Ha? Þar að lömbi mín þangað? Ég ætti að fara bara í aðra sveit. Nei, nei, þau fara bara í sláturhúsið. Ó, gott að fá að vita hvað er búa, svo ég geti heimsótt þau. Já, jæja, þá er komið gott í dag. Takk fyrir að koma þóka, þetta var mjög áhugavert. Takk, sömuleiðis. Smoky gaga, glorbadi. Ruggles, walkie hana glarpeti a flunk. Jilly smirkis, monkis, yicky office smunk. Gloopy darkest smarkity, smunk is up a flunkin, shunk is loop up. Eagle Glock, Barra, Bishasham, Larga, Glue. What's that? I've never seen an animal like her. Who's she? It's like I tasted honey for the first time. Please don't be frightened, I swear I won't bite. Should be scared, you're not from here. It isn't safe here, hey, come on, follow me. Or you can stay if you don't mind getting shot a bit. Come on! Near the hunter's camp is on the prowl tonight. We should be leaving soon. Let's blow! Know the way and I still can't understand a single
stay.